ӟечбуресь! Студиын Анастасия Пушкина. Тодмато шаерысь иворъёсын. Огдышем сямен кутскомы валтӥсез бордысен. Элькун прокуратура дышетон учреждениосты эскерыны кутскиз. Герӟаськемын со Керчын луэм шуэрес учырен. Уг тырмо сурдопедагогъёс, дефектологъёс, тифлопедагогъёс, пусъё Эграын. Со люкетэ инклюзив дышетонэз тыро-пыдо улонэ пыӵатыны. Мерлыко удысэз азинтӥсь ӵектосъёслэн авторъёссы Ижкарын. Шутэтскон нуналъёсы соос тодматӥзы улонэ пыӵатэм ужъёсынызы. 204 балл вормисьёслэн, нош куинь ёросъёсысь кырӟасьёслэн ноль. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн полуфиналэз ортчиз. Элькун прокуратура дышетон учреждениосты эскерыны кутскиз. Герӟаськемын со Керчын луэм шуэрес учырен. Отысь политехникумын дышетскись 20 адямиез быдтӥз. Со бӧрсьы валтӥсь прокуратура куриз нылпи садъёсты, школаосты, техникумъёсты, училищеосты, вузъёсты но огъя улонъёсты эскерыны. Туэ та эскерон нырысетӥез уз луы ни. Азьвыл чаклан уж ортчытэмын дышетскон ар кутсконын но тулыспалэ. Соку прокуроръёс дышетон учреждениослэсь терроризм учыръёслы пумит дась луэмзэс эскеризы. Туннэ кутскем чакланъя но чурыт куронъёс пуктэмын. Будем смотреть, каким образом осуществляется охрана этих объектов, имеются ли все необходимые системы видеонаблюдения, кнопок тревожной сигнализации, системы контроля управления доступом, эксплуатируются ли они в надлежащем состоянии, возможно, имеются факты неисправной техники. Туннэ 90 процентаз дышетон учреждениосын видеоэскерон сӧзнэтъёссы, юрттэт курись кнопкаоссы вань. Но прокуроръёслэн чакланъёссы бӧрсьы 160 пала куронъёсты тӥян учыръёс но шараямын. Бадӟым люкетэз охранаен герӟаськемын. Воштӥськем катрадлыкъя та ужез ас вылаз лицензиен предприятиос гинэ быдэстыны быгато. Но соослэн ужзы дуно усе, тросэз дышетсконниос тырыны уг быгато. Прокуратураын пусъё, коньдон нимысьтыз бюджетысь висъяськыны кулэ. Эскеронъёс ар пумозь мынозы. Прокуроръёс дышетон учреждениосты чаклам сяна, саклык висъялозы пыӵаллы лицензия басьтэм 23 аресозь егитъёслы но. Кияса ёросысь Ильдибаево школаысь огдырлы ворсам кабинетъёсын тыллэсь югытсэ эскеризы. Светильникъёсты выльёсызлы воштэм бере дышетскон тупамон луиз, но йылпумъян кылзэс вераны кулэ на Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Тодады вайытом, ӟуч кылъя но география кабинетъёсты дышетскон ар кутсконын ворсазы. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос 45 нунал куспын лампаосты выльдыны но укноосты тупатыны куризы. Дышетсконни вань тырмымтэосты палэнтӥз, ужъёс дыраз быдэстэмын вал. Та вакытлы ужъёс лэсьтэмын, выль светильникъёс пуктэмын, замеръёс лэсьтӥзы, экспертное заключение луиз ке, судэ нош ик вазиськомы, кабинетъёсыз мед усьтозы шуыса. Эксперт замеръёс лэсьтыкуз шуиз, что кабинетъёсады али туж умой освещение. Ваньмыз тодмо луоз, куке экспертное заключение луоз, отын ваньмыз гожтэмын луоз, но тазьы учкыса, да, освещение трослы умойгес луэмын. Уг тырмо сурдопедагогъёс, дефектологъёс, тифлопедагогъёс, пусъё Эграысь нылпи садъёсын. Туннэ ваньмаз сямен садъёсын, школаосын тазалыко пиналъёсын ӵош сӧсыр нылъёслы но пиослы тодон-валан сёто. Со дышетонъя кун катын пусъемын. Закон 2012-тӥ арын кутэмын. Дыр ӧжыт ортчемын ӧвӧл, озьы ке но ӵемысь инклюзивно дышетонъя ужпумъёс нылпи сад яке школа пельпумъёс вылын кыле. Пойдём. Ребят, Надежда Анатольевна нас ждёт. Пойдём. Ваня Эграысь «Снежинка» нылпи садэ ветлэ. Котькуд вамышез визьнодась син улын. Мукет сямен но уг яра, висёнэз секыт. Соин тодон-валан сётон программа но пияшъя тупатэмын. Это какой? Средний, это безымянный, а это мизинчик. Поздоровайся. Ваня сяна, «Снежинка» нылпи садын сизьым ӧлекси пиналъёсы. Пияшен ӵош одӥг группае Ксюша но ветлэ. Теперь вот эту крышу мы с вами немножко вот сюда вниз загнём, вот так отогнём и снова разогнём. Нылаш туж чупрес, котькытчы вуттӥське. Визьнодасьёс пусъё, ӵапак нылпи садэ ветлымысьтыз со мукет луэмезлэсь уг возьдаськы. Та нылвылын туж трос быгатонлыкез, ӟуч сямен талантэз шусалзы. Со туж яратэ киужен но вылыны, спортэн но эшъяське, озьы ик туж шулдыр кырӟа. Инклюзивный фестивале но Ижкаре ветлӥз, Эграын но пӧртэм вань конкурсъёсын участвовать каре. Ӧлекси пиналъёслы нылпи садын трос луонлыкъёс кылдытыны уг быгато, но быгатэмзыя тыршо. Ляб адӟисьёсызлы яркыт пусъёс лякылэмын, секытэм ветлӥсьёсызлы борддоръёс борды ки кутэтъёс юнматэмын. Ваньмыз со яке асьсэ кужымен, яке юрттӥсьёсты уже кыскыса лэсьтэмын. Но мукетыз юан — ӧнерчиос. Большая проблема, конечно, это кадровое обеспечение, профессиональная подготовка педагогов, которые осуществляют сопровождение таких детей. Нехватка узких специалистов, это сурдопедагоги, это дефектологи профессиональные, тифлопедагоги. Дышетонъя ёрос управлениын пусъё: нылпи садъёсын огшоры визьнодасьёс уг тырмо. Мар веранэз та ӧнерчиос сярысь? Ужпумез капчиятыны луэ, али ужасьёс та сюбег ӧнеръёсъя ватсаса тодон-валан басьтӥзы ке. Мы с тобой будем песенку петь сейчас, хорошо? А ты глазками на меня смотри. Не забывай ручками ещё, хорошо работай? Пока. Нош нылпи садъёсы, школаосы лыктӥсь элексӥ пиналъёс ӧжытгес уз луэ. Тросэз анай-атайёс инклюзив дышетонлэсь пайдазэ адӟо. Туннэ Эгра ёросысь школа дорозь тодон-валан сётон учреждениосын 29 сӧсыр нылпиос. Хлоп-хлоп ножками, топай побыстрей. Хлоп-хлоп ручками, хлопай веселей. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык этажъем поезд Ижкарысь Москвае вырӟоз толсуре. Туннэ та ивор шараямын вал Элькун тӧролэн Александр Бречаловлэн РЖД огазеяськонлэн кивалтӥсеныз Анатолий Лесунэн пумиськемез бӧрсьы. Пумиськонын нырысь ик вераськон мынӥз Можга карысь но Балезино каргуртысь вокзалъёсты выльдон-лэсьтон пумысен. Можгаын ужъёсты йылпумъяны чакламын 2020-тӥ арын. Нош Балезиноысь станциез выльдон но ӧнерчиослы улон юрт ӝутон понна РЖД огазеяськон 520 миллион манет висъяны дась. Александр Бречалов пусйиз, ар талэсь азьло ай РЖД азьын элькунлэн бадӟым пунэмъёсыз вал. Соку азьпаллы чаклам нокыӵе ужъёс сярысь малпаськонэз но ӧй вал. Нош туннэ пунэмъёсты ворсан график кылдытэмын, кылдытэмын матысь аръёслы ужан радлык но. Тужгес матысез дырлы чаклам ужрад — толсур. 9 декабря на 16:40 с, значит, вокзала в Ижевске пойдёт новый современный состав двухэтажных новых вагонов. Это тоже результат нашего взаимодействия, плотного работы. 14 процентлы кулэсмыны быгатоз ОСАГОлэн дуныз Удмуртиын улӥсьёс понна. Вераськон мынэ автомашина 100 вал кужмо яке солэсь трос ке. Водительёслэн 5 арлэсь уногес стажез но бонус-малус нимаськиз коэффициентэз витетӥ класс яке солэсь вылӥын ке. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын страховой компаниослэн тарифъёсъя эскеронъёссы бӧрсьы. Нырысь валысь чакламъёсъя, ОСАГО полис дунъяны быгатоз Россиысь 26 улосъёсын, нош 19-аз сое кулэстыны чакламын. Удмуртия сяна со Пермь, Коми, Тула, Тюмень, Тамбов, Калининград но мукет. Мерлыко удысэз азинтӥсь ӵектосъёслэн авторъёссы Ижкарын. Шутэтскон нуналъёсы соос тодматӥзы улонэ пыӵатэм ужъёсынызы. Арлыдоос понна малпан программаос, сӧсыр нылпиосын ужан амалъёс, тазалыкез кыдатыны луонлыкъёс, пӧртэм удысъёсты эскеризы «Ярмарка социальных франшиз» нимо форумын. Мерлыко ӵектосъёсъя та выллем ярмарка Ижкарын гинэ ӧвӧл, быдэс Россиын нырысетӥзэ ортче. Солэн валтӥсь ужпумез — улонэ пыӵатэм ӵектосъёс сярысь ивортон. Оло кинъёс ке басьтӥськозы ӵектосэз азинтон борды, выль малпанъёс кылдозы. Ярмаркаын вераськыны ӵектэмын 10 пӧртэм удысъёсъя: лулчеберет, тазалыкез кыдатон, сӧсыръёсын ужан, урамъёсты, корка котыръёсты утялтыса возён но мукет. Одно мыныны кулэ ӧвӧл Санкт-Петербурге, Москвае, татын Ижевскын но, тӥни та выллем семинаръёсы пыриськыса, шедьтыны луэ сыӵе эшъёс, сыӵе идеяос, сыӵе луонлыкъёс, кудъёсыз ке пыр аслэсьтыд малпанъёстэ улонэ пыӵатыны луоз. Ярмаркае вуэмын мукет улосъёсысь ӧнерчиос. Челябинскысь ужбергатӥсь вераз жуг-жаг октыса коньдон поттон амалъёс сярысь. Нижний Новгородысь ӧнерчи тодматӥз школаын дышетскисьёсын выль технологиосты кутыса ужан ӵектосэныз. Нош Пермь карысь Елена Конюхова малпаз тунсыко шудон. Нылаш вера, та ӵектослэсь люкетъёссэ ортчыса, адямилэн аслэсьтыз мылкыдзэ, быгатонлыкъёссэ валамез, пе, луэ. Бырысь ужан планлэсь пуштроссэ мургес син азе пуктыны луоз. Та шудонэз ортчыса, 20 адями пӧлысь 14-ез быгатӥзы ӵектос гожтыны, улонэ пыӵатыны. Пумиськонын адӟем карымон ужъёс ӧжыт ӧвӧл, соосты учкыса, валаса, выльзэ малпаны быгатом, шуо лыктэмъёс. Оскиськомы, тани школаамы тоже проект лэсьтыса быгатомы нош ик кыӵе ке но выль уж лэсьтыны пиналъёсмес. Трос милям быгатӥсь пиналъёсмы, вань быгатӥсь дышетӥсьёсмы. И тани таӵе проектъёсын вырыса улонмы шулдыргес, умойгес мед луоз шуыса. Мерлыко ӵектосъёсъя ярмаркае ваем проектъёс улонэ пыӵало ни. Соослэн авторъёссы быгатӥзы дырыз дыръя валаны, соослэн ужзы калыклы кулэ шуыса, пӧрмытӥзы инвестициосъя ужез радъяны. Пумиськонэз ортчытӥсьёс оско: Ижкарын басьтэм тодон-валанъёс шаер понна пайдалыко луизы. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош «Элькуновидение» ӵектос тодады вайытом. Вожвылъяськонэз радъясьёс «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Удмурт кенеш» огазеяськон арлы быдэ тросгес учкисьёсты котыраз люка. Туэ куноос пӧлын элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов но вал. Ачиз вожвылъяськон но арысь аре тунсыкогес луэ. 204 балл люкаса но мукетъёссэ трослы азьпалтыса, кыкетӥ люкетын вормиз Дэбесысь кырӟась. Соин ӵош туэ нырысьсэ, нош конкурс сизьыметӥзэ ортчиз ни, куинь ёросъёсысь кырӟасьёс 0 баллэн кылизы. Бадӟым концерт кутскон азьын артистъёслэсь сӥзёнъёссэс верало ӧтем куноос. Мед чузъяськозы Удмурт Элькунын но, палэнын но чебер удмурт кырӟанъёс. Праздникен тӥледыз! Нош кулиса сьӧрын сюлмаськон, нош со дыре ик осконэн, ӟеч мылкыдын тырмем омыр. Игорь, инструментъёсты ваньмыз, всё, кызьы шуод, настроить каремын-а? Настроить каремын, тани дасясь ини соос. Всё, кут но шуд. Но кыӵе мылкыдды? Умой, умой, война ум мынкы, шулдыръяськыны мынком. Мар пӧрмоз? Аслым удовольствие басьто сцена вылысь. Кырӟанзэс быдэсто, яратоно анайлэсь-атайлэсь. Со самое главное. Нош со вакытэ концертэз нуисьёс Вероника Ваулина но Пётр Пушкин яло вожвылъяськонлэсь кутсконзэ. Ми кутскиськом «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонмес. Концертэз усьтэ Пичи Пурга ёрос. Собере нош ог-огзэс вожъяса, мылкыд сётыса, быгатонлыкъёссэс возьматыса, сцена вылэ потазы 20 ёросъёсысь артистъёс. Вал ӝожмыт гуръёс, вал эктытӥсь, вал дуэтъёс но ансамбльёс, вал оген кырӟасьёс. Но сцена вылысь ваньзы ӝуась синъёсын кошкизы. Тырши адямилы кырӟаны, адямилы возьматыны аслэсьтым мылкыдме, мон малпасько, со пӧрмиз. Синкылиосты со шумпотон, шумпотон кизилиос-а? Озьы, шумпотон. Учкисьёсты ладьыны тыршиськом, туж шуныт пумитазы милемыз. Та быдӟа сцена ӧм на потало на вал, нырысьсэ, соин волноваться кариським пичияк. Туж капчи пумитало. Зритель туж умой, кельшиз. Учкисьёс зэм но котькуд конкурсантэз ӟырдыт кичабонъёсын пумитазы. Нош кин понна соос дурбасьтӥзы, адӟиськиз антрактын. Коробкаосы кельшем артист понна яке нош улосчизы понна билетъёссэс куязы. Озьы учкисьёслэсь тужгес но трос пус люказ Вавож ёрос. Пиосмурт вормонтэм секытэз ӝутыны. Со сыӵе шуак луиз. Мон тодӥсько вал, туж трос вавожъёс лыктэмын шуыса, но тани что 84 голос мон басьто шуыса, мон созэ ноку но ӧй малпа вал. Соин бадӟым тау соослы. Нош ёросъёсысь быръем жюри таблое аслэсьтыз баллъёссэ пуктылӥз. Ваньзэ лыдъяса-чотаса, азьпала потӥз Дэбес ёрос. Со Артемий Гаврилов «Мон удмурт» кырӟанэныз. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Ялан куалекъясько на, куалекъятэ, мон туж шумпотӥсько, что кылӥзы та кырӟанэз, кылӥзы, оскизы та кырӟанлы. И туж бадӟым тау шуисько ваньзылы, кин мон понна куаразэ сётӥз. И, конечно же, кин кылзӥз монэ, зрительлы, учкисьёслы туж бадӟым тау. Таӵеез тани ӧй вал на ай, нырысетӥ, ну, тужгес трос куараосты люкам адямилэн, кыкетӥ интылэсь, шуом, 100 баллэсь трос кадь луиз вискыз, вот таӵеез ӧй вал на. Мар луоз финалын, адӟомы, тодомы ини ньылетӥ шуркынмонэ. Финалэ быръемын 14 кырӟан. Ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз «Элькуновиденилы» йылпумъян лэсьтоз ӧнеро жюри. Озьы ик меӵак эфир мыныку кельшем кырӟась понна телевизор учкисьёс куаразэс сётыны быгато на. Я хотела бы ещё раз поблагодарить всех тех, кто участвует в нашем конкурсе. Уже мы подружились и с районами, и с участниками, и с нашими зрителями. И мне хотелось бы ещё предложить нашим зрителям, чтобы они продолжали участвовать не только в нашем конкурсе «Элькуновидение», который уже стал традиционным, но и в других наших двух конкурсах, которые мы в этом году запускаем. А это именно «День республики» и «Стань звездой». Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берло аръёсы тол ог 15 нуналлы беромыса вуэ, верало куазез эскерисьёс. Таӵе воштӥськонэз соос оглом музъем вылын шуныт луэмен герӟало. Соин коньывуон толэзь шуныт возиськемезъя куарусёнлы тупа. Но куазез эскерисьёс иворто: арня пумын лымыяны быгатоз. Арня кутсконын нош зорылоз, шуныт возиськоз, термометръёс 10 градус котырын возьматозы. Трослы кезьыт, 3 градус но лымы шутэтскон нуналъёсы. Та дырлы ваньмыз, нош выльёсыныз иворъёсын тодматомы огдышем дыре. Ӟеч луэ.